Jadi denggan ma jolo hita hundul, denggan hita hundul. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhan. Santabi ma jo hupasahat rohanami tu hamu angka amang dohot hamu inang. Dison naeng hujahahon hami saotik songon jujur ngolu ni manang riwayat hidup singkat ni angginami on. Ia ompungnami na margoar Ompung Fridolin Simamora Manalu, mangalap boru Simanjuntak, anakna lima, boruna sada. Ia anak si nomor sada, i ma na margoar Ompung Lusius, mangalap boru ni raja i, boru Panggabean. Anak si nomor dua, i ma na margoar Ompung Johannes, mangalap boru ni raja i, boru Tompul. Anak si nomor tolu, i ma Ompung Leman, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak. Anak si nomor opat, i ma Ompung Kalvin, mangalap boru ni raja i, boru Pardede. Anak si nomor lima, i ma Ompung Walperius, mangalap boru ni raja i, boru Siahaan. Ia boru Siahaan, marhamulian ma tu anak ni amangborunami Panggabean. Ia ompungnami Ompung Johannes, na mangalap boru ni raja i boru Tompul, anakna 10. Lima ma ibaoa, lima boru. Ia anak si nomor sada, i ma Ama Bisar, mangalap boru ni raja i boru Menropa. Anak si nomor dua, i ma Ompung Dos Maria, mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak. Anak si nomor tolu, Ompung Elisabet, mangalap boru ni raja i boru Manik. Anak nomor opat, Ompung Jaya, mangalap boru ni raja i boru Pasaribu. Anak si nomor lima, Ama Saut, mangalap boru ni raja i boru Panggabean. Ia boru na lima i, boru si nomor sada, marhamulian ma i tu anak ni amangborunami marga Sipayung. Boru si nomor dua, marhamulian ma tu anak ni amangborunami Panggabean. Boru si nomor tolu, marhamulian ma i tu anak ni amangborunami Siahaan. Boru nomor opat, marhamulian ma i anak ni amangborunami Sirait. Boru nomor lima, marhamulian tu anak ni amangborunami Panggabean. Ia Ompung Elisabet, ianakhonna tolu halak, sada baoa dua boru. I ma anak siangkangan na margoar Saut Parasian Simamora Manalu, i ma na tapaadop-adop nuaeng. Ia boru na dua i, si nomor sada i margoar Lina Rita, marhamulian ma tu anak ni amangborunami Turnip. Boru si nomor dua na margoar Dumaria, na marhamulian tu anak ni amangborunami Tambunan. Ia angginami on, i ma na margoar Saut Parasian Simamora Manalu. Tubu tanggal 24 April 1960. Jala marhasohotan ma ibana tanggal 13 Mei 1987, tu boru ni raja i Pasaribu sian Tomuan. Dibasabasahon Tuhanta do dakdanak opat halak. Opat halak. I ma dua baoa, dua boru. Boru siangkangan na margoar Elisabet, na marhamulian tu anak ni amangborunami Siahaan sian Tomuan. Dibasabasahon Tuhanta do dakdanak dua halak, sada baoa, sada boru. Ia boru si nomor dua na margoar Ester, na marhamulian tu anak ni amangborunami Pandiangan sian Tomuan. Dibasabasahon Tuhanta do dakdanak sada boru. Ia anak si nomor sada na margoar Samuel, ndang marhasohotan dope. Anak si nomor dua, Oen Mikael, sedang dalam perkuliahan dope. Jadi pungu ma pinompar ni angginami on, godangna sia halak. Jadi angginami on di bagasan parsahitan do selama 2 bulan on. Di tahun 2019, kecelakaan do ibana, jala sanga diamputasi do patna, sada parsiamun. I ma bosir ni parsahitonta salelengna on. Jadi di tanggal 28 Juli 2020, huboan hami do angginami on maroba tu Adam Medan. I ma haroa dalanna, ndang gogonta, alai sangkap ni Tuhan do i. Na manjadi, marujung ma ibana tanggal 2 Agustus 2020 di Rumah Sakit Adam Malik Medan. Jadi tutup usia ma ibana 60 taon. Jadi margoar ma ibana saonari Ompung Inelsia. Di tingki ngoluna, martugas do ibana di Pemko Pematang Siantar, bagian Damkar, dan pensiun di bagian Damkar tanggal 15 Februari 2019. Jadi songon i ma na boi hubaen hami songon riwayat singkat ni angginami on. Alai nang pe songon i, mangido maaf hami tu natuatuanami manang tu dongan saulaonni di tingki ngoluna. Molo adong utang manang singir, na rade do hami manggarar dohot manjalo. I ma songon riwayat singkat ni sian angginami. Mauliate ma. Ala mauliate ma tulang. Acara hupasahat nami on na parjolo tu hamu tulang nami Manik. Manik. Di hita tulang Manik, tarlumobi ma pomparan ni Singaraja na adong di luat on. Ala naung ro gora-gora ni amangborunta Manalu. Jongjong hita, jongjong, jongjong. Asa marnatampak ma hita son. Asa rap sauduran hita na laho pasahathon parbue pir. Sahali nai hugoarhon di hita tulang Manik. Tarlumobi ma pomparan ni Silau Raja na adong di luat on. Asa dison ma hita marnatampak. Pamoruon, boru, bere dohot ibebere. Suang songon i ma hahadoli nami na adong di luat on. Rap sauduran ma hita hahadoli. Di hita tulang Manik, holan on ma? Mauliate ma. Jadi songon i ma amangboru, nunga mangarade hami. Baen ma jo amang, sian Nungku Ende ma baen, pillit baen sian i. Pir ma pongki bahulbahul mantong pansalongan. Pir ma tondimuna keluarga besar Manalu, lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Amangboru, lehon hamu ma jo tingki di hami asa marsiajar jo hami ate. Na uli, adong do tingki di hami, adong na bodari 20 menit. Eda. Eda. Nunga sepanjang usaha ni eda na saleleng on mangurus amang baoa on. Sabar ma eda kan. Nga loja eda. Memang au hubereng eda. Gomos do parjamita do eda. Pos do rohangku di eda. Ndang ganggu haporseaon ni eda i. Pikirhon eda ma tutu tu angka berengkon. Boha asa sehat eda mamparjuangkon angka bere niba on ate da. Tangiang do sigogoanta kan eda. Pasahat sude tu Tuhan i. Suang songon i ma tutu angka tu berengku na opat. Pos roha ni nantulang bere. Ingkon jagaonmuna do omak on. Molo tung pe marsak omak i, hibur hamu da bere. Hamu nama dongan na martukar pikiran. Nunga laho be bapa amang. Pos roha ni nantulang ingkon lam tu dengganna hamu marsogot. Nung laho bapa on da bere. Songon i ma jo hatangku. Ditambai angka amang ma, boti ma. Jadi suang songon i ma sian hami. Tarlumobi ma na adong di huta on. Songon tulang Manik, dohot pomparan ni Silau Raja, dohot Seribu Raja. Dison jongjong hami, tulang Manik, songon na patandahon holong nami tu hamu, pinompar ni lae nami na sarimatua on, saluhut ma keluarga besar Manalu. Sidohonon nami parjolo tu iboto nami. Ito, tangkas do huboto na di bagasan rohami di paninggalhon ni lae nami na huhaholongi hami on. Mungkin dirajumi ho do di roham. Bah, sasada ahu nama hape di na parmuluhon angka pomparanhon na roham. Memang i do, i do na pinatudu ni Tuhanta tu ho. Tandana ho boi margogo manguluhon angka bere nami on di paninggalhon ni lae nami na burju on. Alani i do pesan sian hami tulang Manik. Asa pargogoon ma martangiang tu Tuhan i, asa boi ma parmulumuhon bere nami na tinggal di lae on ate ito ate. Jala huboto hami do tangkas. Ho ito seorang guru, apalagi guru agama, ya. Molo guru agama berarti nga iboto di menjabarhon angka na masa, angka na naeng siulahononta tu ari tu masa depan ate ito ate. Jadi asa pos roha nami di paninggalhon ni lae on di hamu, tarlumobi ma di ito, tu joloan ni ari on, ai mungkin tetap do hita marsipaidaidaan, marsiberengan ate, ala sahuta do hita ate. Jadi i do pesan nami, jala hami pe tetap do tangianghonon nami di bagasan roha nami tu Tuhan i, asa dipargogoi ho, jala dilehon hahipason di na parmulumuhon angka bere nami on ate, ito ate. Jadi suang songon i ma di hamu bere nami, bere dohot ibebere na opat i, pomparan ni lae nami na sarimatua on. Hela dohot boru sude ma dohot pahompu. Jadi pesan kami untuk kalian berempat, ya. Hibur kalian mertua ini, ya, lae, ya. Ya, bere, ya, hibur mama ini. Jangan sampai jatuh sakit, ya. Tetap berikan penghiburan, ya, sepeninggal orang tua bapak ini, ya. Jadi itu pesan kami sama kalian. Kalau yang bersekolah, tuntut ilmu terus, ya. Perjuangan daripada mama sama bapak ini. Perjuangkan terus sampai dapat cita-cita yang kau inginkan, ya. Bere, ya. Songon i ma angka na markarejo, na karejo ate di bere nami, sai martambatamba ma angka pansamotan di hamu ate di parkarejoanmuna, songon bere nami angkatan, sai dapat patok ma naek pangkat ate. Asa boi mambantu simatuamu on, iboto nami on, di joloan ni ari on ate. Jadi i ma parrohaononmuna sian hami, pesan sian tulang Manik ate. Jadi songon tarida do i, songon hata ni natuatua na mangkatahon, inaba hau toras, benteng ni sopo di balian, molo ma na burju marnatoras, naeng dapot do angka parsaulian. Jadi ingot hamu ma i ate. Jadi suang songon i ma. Adong hata ni natuatua na mangkatahon, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe maranak marboru lae nami on, marpahompu sian boru. Sai umgabe ma tong hamu pomparanna angka na on. Jadi songon i ma. Asa sahat solu tinogu tu bontean, nunga hupasahat hami songon hata pasupasu, sai sahat ma hamu tu panggabean tu parhorasan. Tong ma niramu ni. Jadi, sidoan nami ma hami songon ulos na ganjang sitorop rambu. Nah, ya. Jadi songon ulos, amangboru, ualu ma, ualu lembar ma sipasahaton nami. Nah, rade ma hamu. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Ala naeng pasahat ulos ma hami, ulos na ganjang sitorop rambu tu pomparan ni damang lae nami. Parjolo ro bereng bau ate. Au, damang boru. Baen hamu ma musik na na hombar. Jala hupasahat hami nangkin ulos na ganjang sitohon rambu dohot angka hata pasupasu, hata na uli, hata na denggan, hata poda tu beberenami, berenami, pomparan ni laenami na sadi batu on. Songon hata ni natuatua do tu dohononnami, asa sititi ma di tupa, godang ulos ni ruma. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami amangboru, songon ulos na ganjang sitohon rambu, parbue pir dohot angka hata pasupasu. Sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu tulang. Asa sahat solu tinogu tu bontean Tigaras. Nunga sahat hami pasahathon adat di parsarimatuaon ni laenami on. Sai sahat ma tong hita tu panggabean tu parhorasan. Tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Nuaeng pe pasahat hami ma tu hamu amangboru. Dipasahat hamu ris hami songon ulos sitanggo rambu tu hami. Jadi on pe nuaeng tulang, asa sian pangkataionta na bodari, laos dison do ro hami manomba hamu, laos mambahen hamu. Manang na songon dia pe annon pangalian ni angka berem on. Kebetulan nunga 3 bulan on di bagasan parsahiton, ima di berem on. Jadi halashon hamu ma on tulang ate. Jadi nga dia nangkin inang. Jadi son hamu Siahaan dohot Sipandiangan, rap ma hamu dohot laemuna on. Nah, parmusik nami 452. Jadi dong ma tulang, langsung pasahat hami songon tudu-tudu sipanganon tu hamu. Olo, tamba. Hami tulang. Jadi songon pasahathon angka na hombar di adat parsarimatuaon ni laenami. Sai tangiang marsitangiangan ma hita angka na marhulahula boru tu joloan on, asa tongtong hita diramoti Tuhan ate. Jadi songon i ma amang pande nami. Songon hata ni natuatua mangkatahon, asa tinahu mual tio, pinantu panuhatan, baen damang ma sitiotio las padomu. Mangararihian hulahula Pasaribu. Damuna marga Pasaribu. Laos songon i ma di hita. Tarlumobi ma hita punguan Pasaribu boru bere sektor Mombongan dohot apala suhut. Suang songon i ma nang dongan tubu nami si Raja Borbobor. Anggi doli Limbong Mulana Sagala Raja, pomparan ni Silau Raja. Dison ma hita angka ampara sidoli. Dison ma hita marnatampak. Seperti itu langsung ma, langsung ma dison hita. Ya, ima. Sabaris ma hita, ndang pola aha. Suang songon i ma di hamu tulang, di sabun nai ma hamuna. Di sabun nai ma hamu tulang nami, Hutapea. Boru nami, asa tiop bangunan do. Boru. Di hamuna, amangboru nami. Gabe. Naung sahat hami antong tu pogu ni alamanmuna. Tangkas do huboan hami songon boras di tondi. Asa dohonon nami ma antong songon hata ni natuatua na mangkatahon. Asa pir ma antong pongki, bahulbahul ma pansamotan. Pir ma tondimuna, saluhut na pomparan ni amangboruna. Lujuluju ma antong di hamu angka pangomong. Amangboru. Asa jolo hugurga hami jo, tarsingot angka na pasahathon angka hata. Oh, jadi santabi ma jo tulang. Boha, langsung ma? Adong. Atau tulang ma jo, boras pilihan. Parni bere nami, hami ima tulang rorobot. Ro do hami di parsarimatuan ni bere nami pada tingki on. Paboa boras pir, songon nidok ni natuatua i dohononnami, pir ma pongki, bahulbahul pansadongan. Pir ma tondi ni au nang pahompu nami on saluhutna hamu. Sai anggiat ma tu joloan on, sai julujulu ma nang angka. Ima hasahatan ni boras pir na dipasahat nami. Jadi parjolojolo tama ma hita pasahat mauliate tu Tuhanta i pardenggan basa parasi roha. Alai lean dope hita partingkian on boi hita marhipason. Ima naung maralaman marbidang di lae nami. Ompu ni? Inelsia. Ompu ni Hilensia de. Inelsia. Doli. Jadi na sidohonon nami parjolo tu amangboru nami ate. Mauliate ma di amangboru. Alana dibereng hami son rap jongjong hamu angka na mardongan tubu. Ima tutu. Asa hata ni situatua ma dihatahon nami, takkunak sibaganding di dolok ni pangiringan. Horas ma hamu di amangboru nami marga Simamora Manalu, ala tung denggan do dipeda hami hamu na marsipaingot. Di botongku dison. Sidohonon nami ito. Angka hulahulam Pasaribu. Jadi na mangkataion hami sian tomuan ate, ala sada hata dohot dongan tubu nami na adong di sektor Bombongan on. Na parjolo ito, pasahat ma dirim tu Tuhanta i. Na paduahon adong sipaingotonmu ito. Di Padang, ndang dipasahat marhite naposo ni i di hamu na jolo tingki na mamungka parsaripeon, ingkon hot di parsaripeonmuna sahat tu di na mangujungi. Jadi na sidohonon hami disi ito sian hulahulamuna, nunga monang be ito satahap i. Artina, adong do kesan-kesan na ditadingkon ni lae nami on. Hot do di parsaripeonmuna sahat tu ujungna. Sari matua. Nang songon i di torop pinomparan ito. Maranak marboru do hamu, jala nunga marpahompu. Basabasa ni Tuhan i do ito. Sidohonon disi, boi do iba lungun, alai unang palungun tu. Artina, adong dope tugas tanggung jawab na ditadingkon di lae on di botongku. Ima pagodang-godang bere niba, apalagi duansa. Angka berengku dison na so dope marhasohotan ate. Artina asa lam margogo ibotongku, molo songon na lungun roha ito memang i do pantas do i. Molo sirang na sian hinaholongan lungun do roha. Alai lompit ma tanganmu, pasahat ma dirim tu Tuhanta i. Masuk ma ho tu bilikmu ate ito. Berserah kepada Tuhan, karena Dia adalah pemilik kita sesungguhnya. I do sipasahat nami tu ibotongku. Bere, di panading ni bapa, ingkon dipatarida hamu ma, hamu do anak, ate. Artina anak yang pertama itu harus bisa melindungi orang tua. Yang kedua harus bisa mengayomi angka ibotomuna. Jadi contoh. Di masa muda tentu tulang percaya kepada kalian, kalau kalian bisa menjaga harga diri daripada keluarga, ya, harga diri daripada keluarga, tentu kalian akan bisa menjaga diri kalian. Harapan tulang, itulah yang menjadi penghiburan buat mama kalau kalian baik-baik, lurus, ya, ikut jalan Tuhan. Itulah yang bisa tulang pesankan kepada kalian. Cara menghibur mama adalah kalian bisa sukses dalam kehidupan kalian. Holan i ma na boi tarpasahat hami, asa songon hata situatua ma ipasahat hami tu sudena hamu pomparan ni laengku. Asa pinantik ma ujur di tonga ni tapian, manang aha pe na diula ni tanganmuna, sai tusi ma lujuluju angka parsaulian. Songon i ma na boi hata na jempek na ipasahat hami. Atik na adong sidohonon ni abang, anggi niba dison, tontu ingkon dohononmu do, anggingku. Ya. Saotik do dohononku, ima tu ibotongku, khusus ma on ito. Nian torop do hami hula-hula, ala di tano parserahan do nasida. Isi diboto kabar on marujung lae merasa kehilangan hian do hami tong. Ndang hea ditinggalhon ulaon, di ulaon nami di jabu. Rajin do lae on, i do taringot di angka abang i. I do dokkon abang parbatang, dokkon songon i do ma tu ito i. Ndang boi nasida ro, ala ni na masa nuaeng. Nian naeng ro do halak i. Alai marningot na masa nuaeng do angka waktu do angka parkarejoanna. Ndang boi waktu nasida. I do pesan ni parbatang dohot parjambi tu ibotongku. Ate ito, so tung dia roham, molo tung holan ahu pe na ro dison ate. So tung mangapion ho ito, alani do naeng dohononku tu ibotongku. Molo taringot ho tu lae on ito, lompit tanganmi, percaya do ito, martangiang ho ate. Seorang guru Kristen do ito. Unang terlarut dalam kesedihan, asa sonang lae on di surgo. Arap ma imana dohot Tuhanna disa. Molo boi, unang be nian lungun-lungun, hubereng ito mamulai kurus. Tarlumobi tu angka berengku, parroha omakmuna ate. Samuel, oe, unang be marbadai hamu na dua, so tung hubege be songon i ate. Songon i ma jo, pasahat ma tu abang. Jadi songon i ma ito. Dison ahu mangkatahon dos ma rohanta ate bang ate. Sian hita sapunguan da. Ito, dison ro do hami. Hula-hula na sapunguan na adong sektor Bongbongan. Sian hami pesan tu ito, unang be ito tetap lungun roham. Pas rame ito, pasahat ma. Relakan. I do molo sian hami, molo hula-hulam. Anggiat ma antong, asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma di ibotongku hahipason. Dapot ma antong songon pangkataion ni angka na matua. Asa hausi martolu ma antong di dolok ni Panamparan, horas ma itongku leleng mangolu, huhut ma antong dihaliangi pomparan. Asa andor hadungka ma antong tu togu-togu ni lombu, andor hatiti tu togu-togu ni horbo. Nangnang ma ibotongku, pairing-iring pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat ma antong tu na marnono. Laos songon i do pomparan ni laengku, berengku dison saluhutna. Anggo hata nasehat sian tulang, sian pangula ni huria, nunga godang dibege hamuna. Anggiat ma antong ditambai ma di hamuna hahipason, ganjang ni umur, suang songon i angka parsikolaan sukses, na so dapot karejo anggiat ma antong dapotan parkarejoan. Ingkon burju do marnatua-tua. Sotung adong dibaen hamu marsak on. Molo anakhon maradaphon na tua ingkon songon i do. I do gabe adong hata ni na matua. Mangula ma antong pangula, loas sundul di gadu-gadu, asal ise na burju marhula-hula, i do antong dapotan pasu-pasu. Sahat ma tu angka berengku ate. Jadi ito hami sapunguan, songon na somal, i ma songon anggaran dasarta. Adong do hupatupa hami songon kewajiban di punguanta, molo sadia pe ito na hupatupa hami i, i sian hita tu hita do i. Pasahat ma tu bendahara. Di angka pahompu nami, ianakhon ni berengkon. Torop so piga do hamu. Ate, pahompu nami baoa, dua do hamu. Songon i dua boru. Ra ditanda hamu do ahu, sering do molo tu jabu ni ompu ma hamu ro ate, punguan. Jadi sidohononku di ho pahompu, ancogari nang marhasohotan ho do nian. Ho do na gabe tanggung jawab di keluarga on, ganti ni bapakmu. Alai songon i ma haroa partordingna. Ba songon tanggung jawabmu, hibur la mama. Unang baen gabe songon na hansit roha ni oma, hibur, kan? Songon i nang angka lae ma nibotom on. Hamu na dua, dos rohamu. Di na marsikola, perjuangkan parsikolaanmu ate. Asa adong songon na gabe patuduhon. Dia on pinompar ni bere on, na gabe sipajoloon tu joloan ni ari on. Songon i ma tu hamu, pahompu baoa. Songon i do di pahompu boru ate. Bue do hamu tong Siahaan Sipandiangan. Tangkas do ditanda hamu ahu. Nangkin hubege kabar marbere nama iba muse, i ma di rumah sakit do. Sai anggiat ma tumibu ma i do mate. Jadi di hamu pahompungku, boru ni berengkon, dos rohamu. Songon na nidok angka natuatua, boi do boru sipajoloon. Anggo di paradatan hot do boru i, anggo di pambahenan boi do boru di pambahenan. Asa marhitehite angka pasupasu ni hulahulamu, boi dapotonmuna i sian pasupasu ni hulahula tu saluhutna. I ma sidohononku tu hamu. Jadi songon na nidok ni natuatua do dohononnami, pinompar ni omberenami on. Balintang pagabe tumandang hasitadoan. Ramuna do gabe molo denggan hamu masipaolooloan paborhathon ni omberenami. I ma tutu tulang. Sahat solu sahat tu Tigaras. Nga sahat marantar na bidang ni omberenami on. Sai sahat ma tong saluhutna hamu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. I ma tutu tulang. Eme ni Sitambatua, eme na parlinggoman ni Siboro. Debata do silehon tua, sai saluhutna ma hamu diparorot. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami, tulangmu na gabe tulang rorobot di apala tingki on. Jadi songon i ma amangboru, laho pasahatonnami ma tong angka adat na hombar. I ma marhite ulos siganjang rambu tu hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami. Amangboru, adong do hupatupa hami laho sipasahatonnami tu hamuna. Ualu bulung ma ulos na laho sipasahatonnami tu hamuna pomparan ni laenami. Jadi songon on ma ra manambai angka pasupasu, songon hasahatan ni ulos. Alana ipatupa hami opat. Na uli tulang. Jadi sabar ma inang, sehat ma pahompu i. Boha baenon? Songon i ma di hamuna amangborunami. Dos do songon nangkiningan manik, songon i ma pambahen ni manik, songon i ma pambahen nami. Langsung ma hamu ro tu jolo maradiat i. Jadi di hamu pandenami, laho pasahatonnami ma tong ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, maradophon saluhutna tu keluarga besar, tarlumobi ma pomparan ni laenami. Baen ma na hombar tusi, alai lagu gareja i ma baen damang. Siahaan. Langsung marudut, ya. Alai do pahompu. Pahompu. Laos i do pahompu. I do pahompu. Mulak ma muse jo. Mulak ma muse jo tuson. Mulak ma muse. Mulak ma tuson. Apa? Iya. Oh, ma. Apa, apa, apa? Tu ma marhahamaranggi ma. Tu na marhahamaranggi. Jadi, apa tarutung i, toko songon i, tarutung, toko. Tu ibotona. Na marhahamaranggi, basa, oh, basa. Tu ibotona ma. Tu ibotona ma jo. Ibotona. Sima. Oh, nah. Ino. Bisa, bisa. Pasahat hamu ma. Ayo. Oh. Baru marsinabul ma. Horas. Horas. Jadi oke, hupasahat ma tu tulang. Di hamu parmusik nami. Ala hami sian tulang rorobot, baen hamu ma na hupartusi, na mangalean ulos hami tu angka parmusik nami. Siahaan, siahaan, siahaan. Ulos tu hami. Jadi sesuai tu angka pangkataionta na bodari, laos dison do pasahatonnami, laos sihol tu hamu hulahula Pasaribu, laos songon i ma tulang rorobot Hutapea. Kebetulan tulang songon na hudokkon nangkin do, nunga habis be anggo pansarian ni ibotom on di bagasan parsahiton. Songon na didokkon nangkin, tanda hamu do, sian tomuan do sude keluargamuna on. Na sian tomuan i do masitomuan. Jadi ndang adong be na boi dirahasiakan. Jadi laos dison ma hami ro pasahathon daon sihol. On pe nuaeng parmusik nami. Baen tong buku sian logu buku huria i. Punguan Pasaribu, sektor Bombongan. Punguan Pasaribu. Jadi tung songon i pe na boi. Ima di hamuna amangborunami. Las rohanami, di na ro hamu manomba hami ima hulahulamuna, dipasahat hamu songon daon sihol tu hami ima hulahula Pasaribu, dohonon ma tutu songon pandohan ni angka na matua, asa tano siambalo ma antong parasaran ni leangleang, horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hamu amangboru na mangalean. Sahat solu tinogu tu bontean tu Tigaras. Nunga sahat hupasahat hami adat songon sian hami hulahula, sahat ma antong panggabean parhorasan. Boha amangboru, jalo hami ma hasahatan i. Mamang hasahatan i. Horas, horas, horas. Songon sinangkin i buat hamu ma tu na sian buku huria i. Asa masuk. Na hupasahat hami tu pogu ni alamanmuna, huboan hami boras pir, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tongtong di hita on saluhutna lujuluju nang angka pangomoan. Jadi andorang so hupasahat hami dongan ni na huboan hami sian sipir ni tondi, parjolo ma nian dohononnami angka pasu gabe pasu horas, anggiat tu silas ni roha dapot hita tu joloan ni ari on di panading ni amanta naung saur matua. Hami di keluarga besar Laos i ma pandohan ni mandongani sian hata ni natuatua, hudokkon hami ma Tambunan Lagu Boti, Sigaol na marnida, horas pardalandalan, antong mangongu nangkin partigatiga. Horas ma angka bere, songon i nang angka tulangna. Asa sahat solu sahat tu bontean, tu haru do nang bulan. Leleng ma hita saluhut mangolu, sude ma hita tong diramoti Tuhan. Songon i ma pandohan nami tu keluarga besar Manalu, di parro nami sian bona tulang Sitompul. Mauliate ma tulang. Nami nangkin songon hatahon hami di angka ria raja na bodari, nunga tatontuhon hian i anggo ulos sipasahaton nami, ulos siganjang rambu, i ma opat. Na uli. Na las roha di angka ulaon na songon on, sian Buku Ende, pillit damang ma sian i. Laos dison do ro hami laho manomba hamu, laos sekaligus mambahen hamu. Molo songon dia pe na pinasahat ni berem on, las ma rohamu ate. Jadi di hamu parkibot nami, tong ma baen buku huria i, buku i. Angka di ebeng-ebeng. Ia ro hami jongjong di jolomuna, dipasolhothon hamu nang angka hepeng. Asa tubu ma antong hariara. Bah. Bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo. Mardipa ganda ma antong di hamuna. Singkat ni na mangalean. Songon i ma pandohan nami. Ujung hamu. Tio binantu panguhatan. Baen damang ma antong sitio-tio. Laos padomu ma nang tu hasahatan. Horas, horas, horas. Jadi, mauliate ma parjolo tapasahat tu Debata, na mangalean ari na uli, bulan na denggan, taon parasian on, boi hita marpungu nang pe di bagasan arsak ni roha. Jadi diboan hami do boras pir dohot eme na marlundu sian bona ni ari, asa dohonon ma parjolo songon na nidok ni natuatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma antong tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Di keluarga besar Manalu, dison hami jongjong sian bona ni ari Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Torop do hami nian pinompar ni ompung nami, alai ala ni angka situasi, tung songon on pe di haroro nami, mansai las ma rohamuna amangboru nami ate. Jadi parjolo sidohonon nami tu ompung ni si Nelsia ma ate. Ito, tangkas do diboto hami sian bona ni ari, songon dia upaya usahamuna, boha asa malum nion lae nami on. Alai ito, adong didok angka ompunta na parjolo, ndada simanukmanuk sibontar andora, ndada sitodo turpuk siahut lomo ni roha. Sedangkan hami na torop on pe, ndang lomo roha nami songon on, apalagi ma ibotongku dohot angka bere nami, ibebere nami. Alai ito, gogoi ma martangiang tu Debata, asa di balik ni on ro angka pasupasu tu joloan ni ari on. Didok angka na matua i dohot didokkon angka paragama, balga do ninna pasupasu tu ina na mabalu, molo dihabengethon habaluonna i, ate, ito ate. Di pudian ni lae nami on, dohonon nami ma antong songon na nidok ni natuatua, asa nidurung ma situma, mangihut ma antong porapora, na hansit on hatop mamalum, sai tibu ma ro angka silas ni roha. I ma sidohonon nami, lam gogoi ma martangiang itongku tu joloan ni ari on. Asa anggiat dapot ho songon na nidok ni na matua, asa tubu ma hau simartolu di dolok ni Panamparan, panatapan ma i tu huta Simamora. Sai leleng ma ho ito mangolu, dihaliangi angka pomparanmon, sai na gabe ma on jala na mamora. I ma sidohonon nami tu ibotongku. Jadi baoa na dua, ate bere nami baoa na dua, baen yang terbaik ate. Nang pe dope so marrumah tangga hamuna, baen hamuna terbaik. Dia ma sibaenonmuna terbaik, pangalaho ma. Molo nga burju hamu saleleng on, paburju hamuna ma, alai nga balga beban ni ito on, omakmuna on ate. Jadi baen hamuna terbaik. Jadi di tangiang nami tu joloan ni ari on tu hamuna, asa didok na matua, asa aek di emberember, pamurian di holiholi. Tangiang nami bona ni ari marga Simanjuntak tu joloan ni ari on, anggiat hatop dapotmuna boru, asa hatop hamu mangoli ate. I ma sidohonon nami. Jadi di sibaganding ma di dolok ni Pardindingan, horas ma hamu marhahamaranggi marga Manalu, ala tangkas do diida hami marsipairingiringan. Jadi songon ulos na sipasahaton nami, naeng do nian sude hamu ulosan nami, alai angka dos ni roha ni raja na bodari, opat ma. Jala opat ma, sipona ni ari do hami sian ginjang, hamu ma amangboru mangaturhon. Horas, horas, horas. On i pe ulos na pinasahat hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Sahat ma tu hamu. I ma tutu. Nami bona ni ari nami Simanjuntak, sesuai tu pangkataion na bodari, laos dison do hami ro raja nami laho manomba hamu manang songon dia pe na pinasahat ni beremon. Las ma rohamu ate. Gabe, gabe. Nga di halak boru Sagala. Ise na olo mangido, i do na olo dapotan. Baen sitiotio, padomu ma tu asa. Horas, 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 horas ma tutu. Hita, tarlumobi di hamu na sahorong i hulahula, ala hubuat hami jo tingki satongkin, ala satongkin nai naeng martugas hami, boha ma di masa Covid on amang inang. Jadi marpanguati ma rohamuna. Jadi songon acara sian hami di parborhat ni amanta na sari matua. Parjolo ma pasahathon hata togar-togar manang hata apul sian Bhayangkari. Sada ma nasida. Diuduti ma muse dohot sian Bhayangkarana. Na uli. Bapak Kapolsek dohot anggotana annon. Jadi waktu dan tempat kami persilakan kepada Ibu Bhayangkari untuk memberikan sepatah dua kata. Terima kasih. Pertama sekali, mari kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, di mana pada kesempatan ini orang tua, ayah tercinta dari saudara kita, dari teman kami, Bhayangkari Ibu Indo, yang mana sudah dipanggil Tuhan ke sisinya. Ya, Bu Indo, ya. Ibu Indo harus kuat, tabah. Ini semua udah diatur sama yang di atas. Memang susah, Bu, kalau orang yang kita sayangi, kita cintai, yang paling dekat sama kita, dipanggil sama Tuhan. Tapi kita tidak bisa menghalangi, Bu, karena itu sudah kehendak Dia. Semua sudah diatur. Ibu Indo dan keluarga, terutama Inang di sini, ya, Inang, ya, yang menghadapi ini semua, Inang harus kuat. Serahkan sama yang di atas, Inang. Ada kok Tuhan tempat mengadu kita. Yakin sama Inang bahwa yang dipanggil di samping, di sisi Inang yang selalu menyayangi Inang selama ini telah dipanggil Tuhan. Mungkin udah itu yang terbaik bagi dia. Inang harus kuat, harus sehat, biar bisa juga anak-anak Inang ini melihat Inang, biar semangat mereka ya, Inang, ya. Nah, kita doakanlah untuk Bapak ini, semoga diterima Tuhan di sisinya. Kami dari Bhayangkari Ranting Bangun mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya ayahanda dari Ibu Indo, ya, Bu, ya. Semoga beliau diterima di sisinya. Demikian, terima kasih. Datang puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, karena hari bahagia, hari terakhir bagi keluarga untuk melepas orang tua kita yang tercinta, ayahanda dari rekan kami, jalani keluarga on, kami dari Polsek Bangun, keluarga besar Bhayangkara dan Bhayangkari, turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas meninggalnya orang tua kita yang tercinta. Semua itu sudah rencana Tuhan. Tuhan mempunyai rencana. Jadi, berdoalah kita untuk menyatukan kesepakatan kepada Tuhan untuk keluarga dan orang tua kita yang meninggalkan kita, agar ditempatkan di sisi Tuhan Yesus Kristus. Bagi keluarga yang ditinggalkan, kami hadir di sini untuk menghibur anak-anakmuna. Adong dope tambai, Pak Jack? Jadi songon i ma sian hami ate, Pak Indo. Desa kita, mana tahu ada nama. Jadi songon i ma, Inang, ate. On ma haroro nami sian Polsek Bangun, dongan ni helamuna si Indo Siahaan. Na dohot do hami berduka cita atas berpulangnya bapak, orang tua, sahabat yang kita cintai. Semoga bapak yang kita cintai diterima di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa. Jadi songon turut berduka cita nami di ho, Indo, songon hata ni situatua dohonon nami, asa tombak ni Simalungun ma inna, parasaran ni ambaroba, salpu ma sian ho na lungun, Amang, songon i nang Inang, ro ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Jadi songon ganti ni papan bunga nami, adong do saotik dipapungu hami, unang bereng nilai na i, Amang, alai bereng ma songon turut berduka cita nami, ganti ni andung nami di parborhat ni amang simatuanta. Sai las ma rohamuna, songon nidok ni situatua dohonon nami, Jolo tinitip asa tinopa, golang-golang ma antong pangarahutna. Otik so sadia na pinasahat ni Polsek Bangun di parborhat ni natuatua on. Asi ma roha ni Tuhan, sai godang ma pinasuna. Turut berduka cita kami dari Polsek Bangun kepada pomparan ni damang on. Anggiat songon nidok ni Debata di Pilippi 2 ayat 2, hendaklah kamu sehati sepikir, dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Paborhathon bapak on asa sonang di lambung ni Debata. Jangan berangkatkan dengan air mata, tapi berangkatkanlah dengan doa. Amin. Sahat solu tu na huboto bontean. Nunga sahat adat nami sian Polsek Bangun di parsarimatua ni natuatua on. Asi ma roha ni Tuhan, leleng ma hita mangolu, huhut ma dipasupasu. Jadi dongan saulaon ni hela nami Siahaan na sian Polsek Bangun, songon i nang Ibu Bhayangkari. Hami apala di tingki on las situtu roha nami, dipatuduhon hamu do hasadaonmu, i ma sian Polsek Bangun. Anggiat ma antong tangiang nami dipargogoi hamu laho mandalanhon tugas na sangat berat apala di tingki on. Tuhanta ma na tongtong mandongani hamu, nang di na laho mulak hamu annon, nang songon i angka Ibu Bhayangkari. Pos roha nami, tongtong tangiangkon hamu hami saluhutna asa margogo ina nami, apala na mabalu apala di tingki on, nang songon i nang hela nami. On pe angka bapa, dongan saulaon ni anakkon nami, jolo marsipanganon ma hamu annon asa boi, asa mulak hamu. I ma pangidoan nami sian hasuhuton, sian hasuhuton. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, songon materi na nileanmuna i. Mauliate ma tutu parjolo dohonon nami, boti ma. Cuma sedikit bisa yang kami sampaikan, mungkin acara pun mungkin masih banyak karena peraturan sekarang pemakaman mungkin agak cepat, jadi kami pun Iya, betul. Acara persingkat, mungkin dari saya aja, dari mengucapkan sepatah dua kata. Kami datang dari Siantar Barbel Club. Kami membuat STM di sana. Jadi kami di sini berpartisipasi mengucapkan atau berbelasungkawa. Nga dohot do hami marhabot ni roha, i ma parmonding ni amanta on, i ma simatua ni dongan nami, Tito Pandiangan, helamu. Jadi di sini kami datang nggak segitu banyak. Inilah kami mewakili karena situasi sekarang, walaupun mungkin dibatasi dan sebagian dari kami banyak juga yang bekerja, yang seandainya pun kami ini, inilah kami ya, itu ya, rekanmu dari SBC. Jadi kami belasungkawa kami ucapkan atas meninggalnya orang tua kita ini. Jadi di sini ada juga nanti kami sampaikan dari kumpulan kita itu STM, itu dari kita untuk kita. Jadi seberapa itu, itu dari kita. Jadi itu dahulu kami dari yang bisa kami sampaikan kepada semua keluarga yang ditinggalkan Bapak ini. Jadi itulah yang bisa kami sampaikan. Kami ucapkan terima kasih.